A perek war ba djele gwar a pas ba... Jem eus o gandet ba dieu le gwar. Ah, c'hwez o plar djele Ya. gwar. Eus c'hwez da... Oui, en chet galek ben yen d'o skoul. A penaos Ben e ur oe... wer yen de... Me yed ur gosporaou. Me boue tut tami pelor e mesi a boue ur plach a ye oe a il a radeng. Hi oe ha bo hize ar velo a il a radeng. Fia d'or vepre. Me che gouillet ur gospon pe du dur meng me yed ur gosporaou. Hi oui Il a ego rêvé. kojal galek a me che de gouillet ur gospon. A c'hwez oe d'ar skoul da pemble, c'hwerble? Huervle. C'hwervle. Hurlé, an izeske len, mais oui, tu diez de zesken ni nemtchet bion, faisait l'art de biaba. Hag ar seurezet oa ket droug ganor. Non, oui, tu Pa veze komzet breonek, veze kel ar nitrador? Bon, renta me que e gwaed do ben ko j'aime fall. Ni we en bar. Ni we déjà en bar, mais intrasen zikouret noum de tu ni we war go j'aime chet mat quoi. A traoù deus o peus laret a dreuz e galek, peus se jonge be a laret, bout laret an drabenag e breonek a oa drôle pe... Bah dio, ouais, when pet frico ba ti kandero, ba nanao, pas ba nanao, ba dio le voir. L'air sur ce gounendeg men on pet a penochou en daig d'or guerre, mais a me d'or chariot. Chariot, ja. d'or chariot, charaban, mais oui, un petit kojal. A rue pa laret ur chariot. De soiret, un trossen, bah. Oui, lies traoubossen, quoi, mais on vu gala ve en bar. Hag ar seurezet da be oa katekis e breonek? Ya. A rue poa desket len galek ez, rue poa laret din e oa ez Ja, didor. monsieur Betpoen, school, nan. A peus se jonge deus traoù va war ar porz pe roarioù peus gret pa war bihan? Par rapport ar skoul? Bar school, ni hoarie bar school, get ni o bal. Ja, boletenou? Ja, an eus an boue orwen, an tilleul, greda. Ouais, en stag, ni bo plus à dur, Pignal. A war ar gorden? Ja. Me change en traçon bijer o bochadeng. Ja, Monderel, ni hoarie cache-cache.